Helo blant, Mrs Phillips sydd yma. Rydw i wedi creu anifail allan o ddail. Rydw i wedi gwneud llygoden. Nawr rydw i'n mynd i fesur y llygoden gyda pren mesur. Dale yn ofalus o'r pen i'r cynffon. Mae fy llygoden i yn mesur 11 centimetr. Ydych chi'n gallu trio gwneud anifail allan o ddail a mesur e hefyd? Hwyl fawr! Dyma fy anifail i. Mae fy anifail i yn mesur 15 centimetr. Dyma fy anifail i, y robin goch. Rydw i'n mynd i mesur y corff. Mae'r anifail yn mesur 14 centimetr.